wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku Testiani Makmur. Dan semoga teman di rumah pada sehat, berlimpah rezeki berkah dan tetap bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Oke, hari ini aku juga bahas ini adalah aku bahas obat ini wajib Bunda simpan di rumah untuk kesehatan baby Bunda. Nah, aku baru dapat paket dari paket aku beli di Shopee. Nah, ini adalah obat yang aku stok untuk babyku, untuk anakku yang berumur 1 tahun 2 bulan. Nah, ini wajib dimiliki sama Bunda di rumah. Apa itu ya obatnya yang wajib Bunda miliki? Ya, ini dia, tereng. Ini dia obatnya. Nah, ini obatnya. Mungkin Bunda belum tahu obat ini obat apa. Kalau Bunda yang sudah tahu mungkin udah tahu, oh ini obat ini. Nah, kenapa wajib Bunda memiliki dua ini? Ini adalah dua varian yang berbeda. Ini adalah satu obat flu dan satu lagi penurun demam. Nah, ini Bunda wajib Bunda miliki. Kenapa? Kita tahu usia umur 1 tahun sampai 5 tahun anak kita akan sering mengalami sakit, dan kata orang kampungku begitu, karena kita masih 1 tahun sampai 5 tahun dia akan sering sakit. Apakah flu, demam biasa? Kenapa? Itu tanda-tanda dia peralihan. Maksud peralihan itu adalah mengasuh dari duduk bisa tegak, dari tegak bisa jalan, dari bisa jalan bisa ngomong. Nah, dia akan mengalami sakit seperti itu ya. Nah, kalau kita sudah sakit Bunda ya, apalagi punya anak pertama kayak aku, punya baru anak pertama, ketika anak kita sakit jadi bingung. Biasa kalau anak kita sakit rewelnya minta ampun, maunya gendong aja, sedikit-sedikit nangis kayak gitu. Jadi kita bingung. Nah, sebelum kita bawa ke dokter, kita harus memberi pertolongan anak kita dengan obat ini. Apalagi di usia musim atau cuaca sekarang yang tidak bagus ya, musim angin kencang, panas, tiba-tiba hujan, itu anak makin mudah demam dan makin mudah flu atau batuk. Nah, ini harus disediakan Bunda sebelum kita ke dokter. Kenapa? Ini obat ini khusus didesain, diciptakan untuk usia 1 sampai 2 tahunan. Belum Bunda ingatin, aku mencerita ini bukan endorse, ini pengalaman aku. Pengalaman aku ini aku juga direkomendasi sama kakak iparku. Waktu itu nggak tahu apa obatnya, maklum ibunda muda, ibu baru ya, jadi belum banyak obat apa yang perlu kita miliki. Ini saya rekomendasikan bagi bunda baru atau bunda baru ini yang belum nggak tahu, yang belum pengalaman mengurus anak sakit. Ini harus Bunda siapkan di rumah. Yang warna biru Van dan Cork ini adalah untuk flu dan batuk. Nah, dioles ini bukan obat dalam ya, obat luar. Ini dioles di punggung, di perut, di kaki sambil diurut-urut. Ini insya Allah meringankan sangat flu dan batuk anak kita. Nah, ini bunda harus sediakan di rumah. Kemudian yang kedua ini Bunda, nah ini untuk menurunkan demam anak Bunda. Dan ini juga, dan sebelum kita memberikan obat lain, lebih baik kita ini, anakku alhamdulillah cocok banget dengan obat ini Bunda, dan harganya juga nggak terlalu mahal, mudah, dan kalau bisa kita stok 2 atau 3. Kita nggak tahu waktu anak kita demam malam atau sore atau apa. Nah, ini harus kita punya, wajib Bunda punya ini. Kalau kita tujuannya apa? Kalau anak kita sudah demam, kita nggak tahu, kadang bingung karena dia mau ceritain sakitnya nggak bisa, satu sisi kita kasihan gitu. Nah, ini salah satu alternatif bagi Bunda yang ingin menyelamatkan anak dari sakit dan nggak tega liatin anak demam. Dan ini insya Allah sangat aku baru kemarin, dan anakku kemarin cuman anakku pakai yang pakai ini, kemudian aku tambah beli yang warna merah ini Bunda, warna merah ini, dan alhamdulillah sebentar dia flu saya kasih
Alhamdulillah dia langsung hilang. Biasanya demam juga saya kasihkan ini bunda, dan ini sangat membantukan banget. Dan kalau bunda ingin mengkoleksi banyak, lebih baik bunda beli di online. Di online lebih murah harganya, kita stok banyak juga nggak apa-apa karena expirednya lama banget. Dan ini bunda begini, bentuknya sama, ini juga kayak gini, sama kayak gini. Nah, mari semoga informasi ini bermanfaat bagi bunda di rumah, dan anak kita tetap sehat, dan kita juga nggak kebingungan, kita juga senang liatin anak kita ceria, dan mudah-mudahan ini bermanfaat bagi bunda. Wabarakatuh.